Alrighty guys, so welcome to a new video and the first prank of the channel. So we've decided to do a water balloon prank where we throw water balloons on people's heads, you know? Yeah, big man, you know? So sit back, enjoy the video, maybe have a snack. And there will come a part two. Yeah. Nu fokuserar jag. Alltså, nu. Är han farlig? Mm, det är samma grad. Du följer, du följer. Nej, ni som fastnade det. Broder. Vad händer, broder? Broder! Vad gör han för något? Vad händer, broder? Broder!